Bạn chung tiếp xuống nước nốt ngay ní nhung nâng mốc bần tó mê riêng xong rác cam vị thi bằng riêng phi chung ngay tam propon electronic mốc vị trí bằng hai nước nốt ngay ní cứ bằng vị trí sơ thua bộ rốt vị trí xong rác thân nặng tì đập bì thất nước nông chung bụng tì bấy cả chú rùm áp hi vọt xung cúng nước nông mê riêng tì bộ mùi សារៈសំខាន់ក្នុងការធ្វើជំរឿននៅក្នុងមេរៀននេះខ្ញុំនឹងធ្វើការបកស្រាយលម្អិតទៅតាមមាតិកាដូចខាងក្រោម 1 ប្រវត្តិនៃការធ្វើជំរឿន 2 បញ្ហានានានៃជំរឿន 3 សារៈសំខាន់នៃជំរឿន សូមបងប្អូនសិស្សានុសិស្សទាំងអស់មិត្តអ្នកសិក្សាជាទីរាប់អាននិងសាធារណជនទាំងអស់សូមធ្វើការយកចិត្តទុកដាក់ត្រង់ត្រាប់ស្ដាប់ទៅតាមខ្លឹមសារនៃមាតិកានៅក្នុងមេរៀននេះដូចតទៅនេះ 1 ដើម្បីបំរើប្រជាជនឲ្យបានល្អរដ្ឋាភិបាលត្រូវមានព័ត៌មានពីទិន្នន័យសេដ្ឋកិច្ចសង្គមឲ្យបានទូលំទូលាយសម្រាប់ធ្វើការអភិវឌ្ឍប្រជាជាតិដើម្បីទទួលបានព័ត៌មានឬទិន្នន័យពីប្រជាជននោះរដ្ឋាភិបាលត្រូវធ្វើជំរឿនបាទអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យប្រជាជាតិមានការអភិវឌ្ឍរីកចម្រើន លើគ្រប់វិស័យនោះរីរដ្ឋាភិបាលចាំបាច់ត្រូវតែមានប្រភពទិន្នន័យយ៉ាងទូលំទូលាយនៅក្នុងប្រទេសរបស់ខ្លួនដើម្បីធ្វើការអភិវឌ្ឍប្រជាជាតិបានងាយស្រួលលើនេះយើងនឹងធ្វើការបកស្រាយទាក់ទងទៅនឹងនិយមន័យនៃពាក្យថាជំរឿន តាមសៀវភៅសិក្សាគោលមុខវិជ្ជាសិលធម៌ប្រវត្តិជាថ្នាក់ទី12របស់ក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាបានឲ្យនិយមន័យថាជំរឿនគឺជាការរាប់ចំនួនប្រជាជនទាំងប្រុសទាំងស្រីកុមារចាស់ជរានិងជនបរទេសទាំងអស់ក្នុងប្រទេសមួយតាមពេលវេលាដែលបានកំណត់ទុកដើម្បីប្រមូលទិន្នន័យក្នុងការធ្វើផែនការអភិវឌ្ឍសម្រាប់ អនាគតនៅនេះគឺចង់បញ្ជាក់ថាការធ្វើជំរឿនគឺរាប់ចំនួនប្រជាជនទាំងអស់ដែលកំពុងរស់នៅលើទឹកដីក្នុងប្រទេសណាមួយដោយបញ្ជាក់ពីពេលវេលាកំណត់ច្បាស់លាស់ហើយគោលបំណងសំខាន់នៃការធ្វើជំរឿនគឺដើម្បីប្រមូលយកនូវព័ត៌មានទាំងឡាយដើម្បីធ្វើផែនការសម្រាប់អភិវឌ្ឍ ឥឡូវនេះយើងនឹងសិក្សាអំពីប្រវត្តិនៃការធ្វើជំរឿននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហើយកម្ពុជាយើងបានឆ្លងកាត់ការធ្វើជំរឿនប្រមាណលើកមកហើយហើយលើកនីមួយៗធ្វើឡើងដើម្បីអ្វីនិងមានការឧបត្ថម្ភគ្រប់គ្រងពីខាងណាខ្លះឥឡូវនេះយើងនឹងសិក្សាពីជំរឿននីមួយៗដូចខាងក្រោមនេះ ការធ្វើជំរឿនលើកទី1គឺធ្វើឡើងនៅក្នុងឆ្នាំ 1921 រៀបចំដោយអាណានិគមបារាំងក្នុងគោលបំណងរាប់ចំនួនប្រជាជនដែលមានអាយុចន្លោះពី 20 ទៅ 60 ឆ្នាំដើម្បីប្រមូលផ្ដាអញ្ចឹងលើកទី1នេះយើងឃើញថាការធ្វើជំរឿនគឺដោយអាណានិគមបារាំងអាណានិគមបារាំងគឺបានដាក់មក លើទឹកដីកម្ពុជាយើងបាទហើយគាត់ចង់ដឹងពីចំនួនប្រជាជនចន្លោះអាយុពី 20 ទៅ 60 ឆ្នាំហើយគោលបំណងសំខាន់នៃការធ្វើជំរឿននេះគឺដើម្បីប្រមូលពន្ធដារដូចយើងបានដឹងហើយថាតាមប្រវត្តិសាស្ត្រគឺអាណានិគមបារាំងបានដាក់មកលើប្រទេសកម្ពុជាហើយក៏បាន ធ្វើការប្រមូលពន្ធពីប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងគ្រប់គ្នាផងដែរ
lương thịt bì cả thưa chùm rươn được nông chân nam mùi bọt thầm bờ rộng sụp bì vơ cỏi bì Campuchia từ tù bàn ảnh kỳ riêng hai chỉ lương tí mũi đều vơ bàn tù tèm bụng tì và thưa láng xâm rạp bà mô tình lần này nâng bó đêm miên bì bà chì chân thả cỏi xa mai à nà nì cùng bà răng Campuchia miên chùm nuôn bà chì chân tập bà cọp bồn mà nè đối với dưỡng bản đơn hải thá Campuchia dưỡng ban tự tụ ai kỳ riêng bì bà răng bình lĩnh được nông chân nam mùi bọn bà mùa hà sử bầy chẳng rồi hôn đọc chân nam mùi bọn bà mùa hà sử bí chùm rươn lơ tì bí có rồi bàn thư vừa làng hai chùm rươn đi tiết sáu cứ thư vừa làng đọc bấy bà mô tên là này nâng bò đọc miên bì bà chì chân hai chì bì xế cứ chọn đơn thang ta chùm nuôn bà chì chân rút nâu cao bì xa mai anh anh đi cùng bà ráng miên chùm nuôn phần mạng bà cận lớp bị bầy rồi còn lớp bị bầy cá thưa chùm rươn được nông chân nam mùi bọn bà bà rơi học xong tốt mùi bọn bà rơi cao sập bầy cá thưa chùm rươn cứ bà chùm rươn đại trần lọc bị thay thì bầy là thay thì đập tì hai mị nìa chân nam mùi bọn bà rơi cao sập bầy control hay là cá UNFPA ông ca UNDP nên ông ca UNESCO đồng bấy trong đăng pi chùm đuôn và chỉ chúng đại công phong ruột nước nông bật tế rồi bị cả khán rồi chùm rướn chân nam mùi bọn bà mùi rồi học sụp bì chân dân đăng hai tháng chạp bì chân nam mùi bọn bà mùi rồi học sụp bì mốc Campuchia dương bàn ạ khán đề ca thư chùm rướn bù dân đăng hai tháng chùm rướn phía chát cư dân thư chân lót rìa bê đọc chân nam ở đòn bà chân dương mưu thư được nông chân nam mùi bọn bà rồi cao sập bởi vinh chân dương miên cùng liệt càn đáy chân ngài càn tử về chân cứ khu bầm non sông khán cứ nông ca thua chùm rươn lợi thịt bầy ní cứ chân đăng bị chùm luôn bà chì chân đáy công phong rôn nước nông bà tê bà hay tam tên này chùm rươn được nông chân nam mùi bọn bà rồi cao sập bởi ní bà tê càm bà chìa miên chùm luôn bà chì chân sở rốc chùm luôn đập mùi liến 365,665 lư hỏi tầng học nết hạ chùm rướn cứ miên cùng liên rìa phê đọc chân nằm cả thơ chùm rướn cứ rìa phê đọc chân nằm đòn đầm bây rộp chùm nôn bà chìa chôn khói bì càm bà chìa khai chìa bà tế bà chìa thật bà tay để miên ca công trô đào ôi ông ca chai ca ông ca UNFPA nâng rộp tha bì bà càm bà chìa bà tòa dân bà tế càm bà chìa miên chùm nôn bà chìa chôn rộp được không trăm pi quan bằng bảy nữa miên chùm nuôn đập bảy liên bảy rối cao sập ram toán và mũi rối bắt sập pi nè hay không lúc miên xoay chùm nuôn và mũi liên và bảy rối chất sập ram buồn toán và mũi rối bắt sập và sông tốc và mũi rối một hay chùm rươn lớp tí pram nó không bật thầy Campuchia cứ dân thơ là thầm mây đi tế cứ nó không chân nằm mùi bọn và xong tốt bí bọn đọc rộng buồn còn thầm bí bá bán riêng trong chùm rươn chân lọc bí thầy tí bấy đọc thầy tí đọc bấy khai mị nế chân nằm bí bọn đọc rộng buồn và bác thầm bí cà rộng chân lược đồng bồn mình có bí Campuchia bán khai chìa bật thích miên chùm nôn đất chung công bật tìm cố bầm nón này chùm đường này cứ đầm bầy tụ tụ bàn tình hình này bà chỉ xác nâng bác bác nâng cao bằng cách cố lưu dụng bài ở bàn tình trời tình Campuchia miền chùm đường bà chìa chùm sở rốt đập ràm liên
Và cái này cứ xung khăn nát, tôi chỉ bảo rõ một chút nữa thôi cả bạc đô đô chất ánh, bạc đô chỉ đồng nấu từ rụt nấu bọn xinh, thay đập xinh, rứa có bạc đô chỉ đồng nấu từ rụt càng nhiệt phương nơi cả bạc tế. Bởi chứ nế, vơ ai mình đã bị bạ, đoàn bằng trời chúng đưa thông khá, xoay rồi. Và này cứ sợ tại dịp bà nhà hà, chồm. Và thì bây, sẽ ra sống khăn để các phương chúng đưa. Nhưng, sự thật ta Campuchia có đôi chìa bởi tình nhìn nít phương chúng đưa lại nửa bởi ấy. Mình sẽ ra sống khăn ở vầy khác để các phương chúng đưa nít. Và này, sống đô thơ bàn cái sự thật tại các phương chúng đưa bàn bắt đó phó bởi dọa vầy khác đồng tự chìa. Thì mùi, bà mốt bởi mình bởi chìa xác bàn cực chung trôi. Chỉ khá bất nè. ការប្រមូលព័ត៌មានគ្រប់ជ្រុងជ្រោយពីប្រជាពលរដ្ឋគឺជារឿងមួយដ៏សំខាន់របស់រដ្ឋាភិបាលដើម្បីចងក្រងធ្វើជាឯកសារក្នុងគោលបំណងធ្វើផែនការយុទ្ធសាស្ត្រអភិវឌ្ឍន៍ជាតិមានប្រសិទ្ធភាពនិងចំទិសដៅទី2បង្ហាញជាមូលដ្ឋាននៃស្ថានភាពសេដ្ឋកិច្ចសង្គមកិច្ចទំហំតម្រូវការរបស់ប្រជាជនដល់រដ្ឋាភិបាលនៅពេលដែលការអង្គិត ឬក៏ការសម្ភាសន៍របបព័ត៌មានដល់មូលដ្ឋាននៅព័ត៌មានទាំងអស់នឹងឆ្លើយតបទៅនឹងតម្រូវការហើយប្រមូលមកគឺរដ្ឋាភិបាលគាត់បានទទួលដឹងឬព័ត៌មានថាប្រជាពលរដ្ឋមានស្ថានភាពបែបណានៅក្នុងមូលដ្ឋានរបស់គាត់ទាំងកម្រិតជីវភាពទាំងកម្រិតសេវាកម្មឬក៏សេវាសាធារណៈជាដើម ឯកសារជំរឿននេះគឺសំខាន់ណាស់សម្រាប់ធ្វើជាឯកសារកសាងផែនការកសាងផែនការឬក៏កសាងយុទ្ធសាស្ត្រផ្សេងៗសម្រាប់ការអភិវឌ្ឍន៍ជាពិសេសគឺស្ថាប័នផ្សេងៗទាំងជាតិនិងអន្តរជាតិហើយនិងអង្គការក្រៅរដ្ឋាភិបាលក៏គាត់ជួយត្រូវការនៅក្នុងរបាយការណ៍ជំរឿននេះណា គឺដើម្បីធ្វើគម្រោងផែនការឯកសិទ្ធិដល់លទ្ធភាពដល់កិច្ចសហប្រតិបត្តិការអន្តរជាតិតាមដែលមានទិន្នន័យគ្រប់គ្រាន់ច្បាស់លាស់ពីប្រជាជននោះយើងអាចធ្វើកិច្ចសហប្រតិបត្តិការជាមួយនឹងបរទេសក្នុងន័យជួយស្ដារសេដ្ឋកិច្ចដូចជាពង្រឹងសេដ្ឋកិច្ចជាដើមដូចជាសហប្រតិបត្តិការផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចជាដើមជាមួយនឹងបរទេស បង្កភាពងាយស្រួលសម្រាប់វិនិយោគជាតិនិងអន្តរជាតិហើយនេះគឺសំខាន់ណាស់ការណាមានព័ត៌មានគ្រប់គ្រាន់គ្រប់ជ្រុងជ្រោយនោះគឺជាផ្នែកមួយដែលធ្វើឲ្យវិនិយោគទាំងជាតិនិងអន្តរជាតិមានការចាប់អារម្មណ៍បាទចាប់អារម្មណ៍នៅពេលដែលគាត់ដឹងអំពីតម្រូវការរបស់ប្រជាពលរដ្ឋគាត់នឹងធ្វើអាជីវកម្មក៏ដូចជាពាណិជ្ជកម្មស្របតាមតម្រូវការរបស់ប្រជាពលរដ្ឋទាំងដោះ ជាត្រណីមូលដ្ឋាននៃដៃគូអភិវឌ្ឍន៍នេះក្នុងការលើកគម្រោងផែនការបានដូចជាខ្ញុំបានជម្រាបហើយថាត្រណីជំរឿនគឺមិនត្រឹមតែមានសារៈសំខាន់សម្រាប់ប្រជាជាតិខ្លួនឯងទេគឺក៏មានសារៈសំខាន់សម្រាប់ជាត្រណីរបស់អង្គការដៃគូអភិវឌ្ឍន៍ផ្សេងៗសម្រាប់យកជាប្រភព ដើម្បីធ្វើការលើកគម្រោងផែនការស្នើសុំជំនួយថវិការឬក៏ហិរញ្ញប្បទានពីប្រទេសផ្សេងៗដើម្បីធ្វើការអភិវឌ្ឍន៍ចំណុចដែលមិនទាន់មានការរីកចម្រើនមួយទៀតរដ្ឋាភិបាលបានឃើញនិងបំពេញតម្រូវការប្រជាជនជាការពិតកាលណាព័ត៌មានគ្រប់ជ្រុងជ្រោយនោះរដ្ឋាភិបាលនឹងមើលឃើញជាក់ស្ដែងអំពីតម្រូវការរបស់ប្រជាជនបាទពីតម្រូវការរបស់ប្រជាជនទាំងកម្រិត ជីវភាពរបស់ប្រជាជនមានកម្រិតណាបាទរដ្ឋសេវាសាធារណៈជាដើមក្នុងមូលដ្ឋាននោះរដ្ឋាភិបាលបានឃើញនិងលើកផែនការដាក់ឲ្យចំទិសដៅក្នុងការអភិវឌ្ឍន៍ប្រទេសជាតិជាពិសេសគឺការអភិវឌ្ឍក្នុងកម្រិតមូលដ្ឋានធ្វើឲ្យការសម្រេចចិត្តរបស់រដ្ឋាភិបាលមានប្រសិទ្ធភាពបាទនេះគឺសំខាន់ណាស់ ការយល់ធ្វើផែនការដែលមានមូលដ្ឋានទិន្នន័យគ្រប់គ្រាន់ច្បាស់លាស់
nu vi thư ở miền lật tập phong khăn đại lọ hay cả anh ở quán nu tiết sót cứ miền phim chủ trẻ hay chỉ lật tập phong cứ vừa ở bất chiết miền cả bị vọt ăn tại chạp lo hạt và ní cứ chỉ chuẩn mà chung khăn sầm khăn nơi sở rắc sầm khăn nơi cả thư chung rườn chẳng cứ cả thư chung rườn cứ sầm khăn nát sầm đẹp bất tình mùi mùi chỉ biết sẽ cứ sầm khăn nát sầm rạp đã được nòm rồi có rì rò tháp bị bào sầm rạp vừa phan cả áp bị vọt để chết ở căn tới chung rằng bà mê riêng ní cứ dương chọc tại phần này bà dương miền tại bộ phần năng tế được nông mê riêng năng để tôn năng ca thư chung rương bà hay không phải ní bà sân chì bồn bồn sơ sàn nụ sơ mật nhạc sạc xa đồ chư xa thiệt là chún miền chung ngọt rưu cần lại nà mũi đài nhóm bạn bằng hai từ mình toàn chung bà lót xôn phốt ốn bần nẹ sạc xá đồ chia xa thịt nạ chún lược chia xùm nùa lược nông thâm bần khẳng cao rõ xùm nùa rưu có ca bằng hai này nà mũi đài mình toàn xóm xó xôn ai lược chia xùm nùa là bà chúng bác đừng rong chám rong sầm nu rồi bỏ lục nè đôi chi ôn ôn sờ sờ nụ sờ dạng dốc chật tục đạn chỉ trong cõi khi bạn sầm khâm dạng một món thẻ video này bất chỉ bạn chưa rung trong này nong ca chưa rung lực công phu trong này đứng chỉ biết sẽ ca sắc sảo rung rồi bỏ nụ trong nón cõi nâng thuốc ca chú rùm châm lại khăn ca áp hí vọt bởi tư chiết rồi bỏ dưỡng hỏi căn tài rít châm ra nâng xâm bộ bài thì bây giờ nâng khăn nông chú kẹt xâm máy áp rùm tư chí thọ này đẹp đó bà chỉ trong gói xôm áo cún xôm châm rịp lý.